Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih sama Baba Ujug-Ujug. Kali ini Baba Ujug-Ujug lagi mau ngabuburit ini. Lagi dek-dekan bae, mau bingung kemana. Timbangan mungsang mangsing bae. Bagaimana kalau kita ngabuburit aja nyok? Kita jalan-jalan. Kita ngeliat-liat tukang-tukang dagang, kali kita beli kolak. Kalau punya duit itu ge. Terus ada yang kita mau kerjain juga ini tukang dagangnya. Oke, ayo kita let's go. Kita cari yang kagak ada. Halo Ki. Apakah dia berada? Nah, gimana dia? Ya, alright. Rumah Bapak Yoga. Assalamualaikum. Kagak jualan. Hah? Bapak nyari gorengan lontong orang ada yang dagang. Ke masjid. Ya, ke masjid. Jangan jualan mulu. Sombong banget. Gua nyari tetekeran di depan orang ada tukang apa-apa. Bilangin, besoknya tenang. Gitu. Tenang bae. Ini kadang mau barang kemana? Bubur di mana? Enak jalan-jalan. Buset, sombong banget. Timbang boleh dagang, timbang boleh gorengan, oke jalan-jalan. Gorengan deh, tukang gorengan lah. Jangan salah. Tukang gorengan orang dagang, uang es orang dagang, moy, laguana. Gorengan bang, pesenan masjid. Aduh. Masjid mah. Habis pisan. Si Anet. Kayaknya kalau nyamper gak tuh, mau atuh, paling minta gratis. Ya, bijen. Emang lo harus tahu dompet gua deh. Apa sih, paling gratis. Ya, emang lihat dompet gua deh. Tahu tinggal itu. Tahu tinggal bagian ah. Emang pada kurang ajar, kurang asem bener. Kalau begini kita belangsak nih, Mai. Belangsak yang buka. Kita kudu nyari tempat lokasi yang baru, Mai. Cendolan ini kita cendolan. Cendolan, cendolan. Iya dah, harus. Nah, bulu tangkis. Mau anu lu, mau anu apa? Lumbu. Kapan? Ngapain? Aku mau endorsement katanya. Endorse apa? Gue mau endorse es tadi ada sama gorengan. Nah, aku tekan kontrak dulu ya. Lah, lah kagak ini memang namanya meng... Allah bapak ada jalan-jalan harus sebungkus ya. Kita baca ya. Jalan-jalan harus ajak-ajak. Sebungkusin dan dulu. Jalan-jalan dadakan. Tungguin lah, tungguin lah. Ya, Mak. Besok kita jalan-jalan lagi. Mari ngarak bedug. Nah, oke. Oke, siap. Suwe bener. Ya, lagi kita nungguin yang ono. Bali bali si es pisan. Hah? Saring satu. Ya, terima kasih. Kita belusukan dapat es. Tadi anda mah mau Tomato sarang mulu. Tadi mau kita mau serbu bae. Oh, iya, terima kasih. Sekarang kita ambring-ambringan lagi. Kita nyaba ke rumah saudara ujuk-ujuk lagi. Dia ngabuburitnya pada ngapain? Nyok, ikutin Baba lagi ah. Ujuk-ujuk lagi nih. Yang lagi apa namanya nyari sampingan. Dia parkir pisan ini di Sasak Bayan. Mana orangnya ya? Kita dekem di sini, kita mau pura-pura tahu nih. Kita mau pura-pura tahu be. Kita liatin dia. Dia sibuk bener ya. Oh. Oh. Kita liatin dulu. Dia lagi ngapain ya? Kita liatin dulu. Romana sibuk pisan dia. Ya. Oh. Kantong apa yang gendol kantong? Emang ini tempat macet pisan kalau nggak diatur. Jadi saudara kita ini sukarela. Dia mah sukarela dia mah. Orang pakai nyari bayaran. Namun kalau ada yang ngasih dicopot. Oh. Ini namanya M Colik. Saudara kita lagi parkir. Nah, waduh. Awas kegeprak. Siapa Bang Kumis? Oke, kita cuma ngeliat saja, jangan ganggu dia. Biarkan dia sedang bekerja. Oke, kita ngeliat saudara ujuk-ujuk yang satunya lagi. Ayo, kita jalan lagi. Loh, kemana? Wow, ditahan sama dia biar dapet, biar orang bisa jalan. Pindah ke sono, pindah ke sini. Ya, kita ngabuburit lagi. Oke, dadah dulu, dadah. Dadah dulu, dadah. Dadah dulu, dadah. Udah mendekati rumah saudara kita, saudara ujuk-ujuk nih. Anak babak pisan, ngantuk. Pengen tahu dia puasa apa ora. Kita longok. Takkan ora puasa. Ngomongnya mau puasa, tapi kita lihat, kita buktikan dia puasa apa orangnya. Jangan dibilang ngomong doang puasa. Takkan dia ora. Siapa ya nama? Ada dianya kayaknya. Kan main ke rumah si kembar bontot. Katanya puasa. Puasa gitu. Ya, pada puasa. Ternyata dia puasa, Moy. Katanya mau puasa, tapi lihat bibirnya dulu. Roman, betel apa orang di bibir? Coba ngoy, bibirnya betel apa, Roman? Coba di zoom dulu deh. Bibir takutnya betel, kalau betel dia puasa. Kalau lender itu Roman habis siang tadi kena air. Bukan apa-apa. Ini bahasanya bahasa kebo bule. Pagi-pagi naik ke balai. Ini puasa ini kepompong nih yang kemarin gue ceramain kemarin nih. Sama ini puasanya ulet nih. Kemarin kopi. Ulet kepompong. Iya, ulet kepompong puasanya tibangan 3,5 hari kayak kokoh. Jadi nggak jadi kupu-kupu, jadi kepompong. Mendem udah. Lah, puasa lah. Baba mah lagi puasa ini ge. Puasa sahur. Iya. Ini lagi anu makanya ge lagi ngantau yang pada puasa pora. Iya di motor sangkutan mulu. Puasa. Tuh. Tadi ngeprank Ica. Dikasih es pisan. Sengaja banget ngeprank tukang es ya. Iya. Berdagang. Ada umum Ica dagang. Kalau dagang mah waduh, gua gondolin semua. Nggak berpuasa ya? Ya, nggak puasa ya? Ya. Ya, nggak puasa ya. Apakah ada yang kita comot ini, Meh? Orang yang bisa digondol ya? Ah, cendolan nutup pisan. Oh, nanti gua ngundur parkir doang. Penuh. Penuh pisan. Ini, ini. Ini. Sekarang kita mau samperin rumah anak baba. Ada tamu, mobilnya keren pisan. Assalamualaikum. Hah? Katanya bukber. Bukber di mana? Lah. Itu Ami. Di mana? Di mobil. Di mobil sini katanya. Salah, di sono, Pak. Sini. Katanya bukber. Ya, orang ada apa pisan ini mah. Mobil bos ini ya? Iya. Ya. Kalau buat satu orang mah ada ini bukber. Kita mau bukber. Mana orangnya? Ada nggak? Assalamualaikum. Lah, ini ada tikar begini kita diaprok bae nih mana? Di mana? Ya, bukan apa-apa ini ada tikar begini saya bingung ini. Ini udah pengen duduk baik. Mana bos ini? Orang artis saya kalau begini caranya nih. Dia di kolam paling ya, di kolam belakang dia. Ada acara apa ini, Pak? Hah? Lah, ada. Iya lega begini ada tikar, saya udah pengen deprok we soalnya ini. Oh, jadi Bapak nggak kurang paham ini? Ya, ada paham dia. Iya, ya. Kirain ini sombong dia. Mau roman gelar tikar orang ngajak-ngajak. Tikar doang. Ya tikar doang ada apa-apanya bisa. Kalau kita orang data ini mah ada apa-apanya kita comot. Oh yang gini nih temen belum datang nih. Sono kali tadi perapatan kali. Bukan abang. Rombongan. Kayak. Sayang banget ini, timbang baru tikar doang. Belum ada dapat pisan. Tuh. Apa yang kita buka? Tikar doang. Udah jadi tinggal ada. Timbang baru lagi mana pakai doang ibu. Temen kola. Oh. Aja. Malam dia dapat anu kali. Udah, kita tutup aja. Oke, tadi kita udah nyaba baba nih ke rumah saudara Ujuk semuanya. Ada yang lagi parkir, ada yang di rumah, ada yang mau bukber, ada yang dagang udah jadi. Tapi alhamdulillah dapat es. Oke, karena udah waktunya mau maghrib, baba mau balik juga. Kameramen juga mau buka ini katanya sama dia, Ge. Oke, kita akhiri. Mohon maaf ya semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.